Horas ma di hita saluhutna. Ahu nuaeng dison na laho patorangkon taringot tu partording ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Ia ompunta Raja Parhutala Pandiangan, i ma na tading di Tano Urat. Jala ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, anak sasada do na amang da dohot hamu inang. On ma nidokna nini ni ompunta Toga Pandiangan. Manang generasi paopathon ma ompunta on sian ompunta Toga Pandiangan. Ompunta Toga Pandiangan, anakna sada, i ma ompunta Datu Ronggur. Ompunta Datu Ronggur on, anakna dua, siangkangan ma i ompunta Guru Solundason, sipaidua ma ompunta Sarang Banua. Ia ompunta Sarang Banua on, hatop do laho on mangaranto dompak Dairi manang di Tano Pakpak. Jadi, tong ma tading holan sahalak ni ompunta Guru Solundason di Tano Urat. Anak ni ompunta Guru Solundason on sada, i ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Antong, anak sasada do ompunta Raja Parhutala Pandiangan on. Alai didok ma ompunta Raja Parhutala on, ompunta pamopar. Didok do muse on ompunta panuturi. Lapatanna panuturi, na jolo didok panuturi, molo songon ari on pamodai, parpoda do ompunta Raja Parhutala Pandiangan on. Umbaen na didokkon ompunta Raja Parhutala Pandiangan on ompunta pamopar, dung pe diong ompunta Raja Parhutala on mamopar muse. Anakna dua, boruna tolu. Jala di anakna na dua on annon muse, pintor adong onom. Mamopar ma dung di ompunta Raja Parhutala on. I do sai didok ompunta Raja Pamopar. Ia anakna dua on, i ma Raja Humirtap Pandiangan dohot si Raja Sonang Pandiangan. Alai parjolo do tubu tu portibi on boruna tolu, i ma namborunta si Saroding boru Pandiangan, si Nahot boru Pandiangan, si Menahena boru Pandiangan. Lima ma halak on, tolu ma boruna, dua urakna. I ma na nitubuhon ni ompunta boru, boru Simbolon. Ai ompunta Raja Parhutala Pandiangan mangalap boru Simbolon. Antong saotik. Boasa saleleng on adong hita na mandokkon si Raja Sonang i ndang marmarga, inna hita. Hape bapakna Raja Parhutala marga Pandiangan. Si Raja Humirtap hita dokkon marga Pandiangan. Si Saroding pe boru Pandiangan, si Nahot pe boru Pandiangan, si Menahena pe boru Pandiangan. Antong, ompunta on pe si Raja Sonang on pe ba tong do marga Pandiangan. I do tangis ni ompunta boru Simbolon i. Boasa dohononmu ndang adong marga ni urat tusi si Raja Sonang? Ai sada do barse-barse mandungkarhon halak on. Dungkar sasiubeon do halak on na lima, inna ompunta boru Simbolon i. I ma na nialap ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan na tading na di Tano Urat. Asa didok ibana muse Raja Panuturi manang Raja Pamodai. Molo ompunta Raja Parhutala on manuturi do ulaon ni on. Pasahathon panuturion na sian panompa i di angka jolma na olo mangihuthon poda. Manang mamodai di angka jolma di Sitolu Tali pe dipodai ibana do. Di pomparan ni ompunta si Raja Lontung pe dipodai ompunta Raja Parhutala on. Ise ma na olo, khususna muse di Tano Batak, ndang marimbar jolma ise pe dipodai on do di angka na olo mangihuthon di hatigoran. Jala on do nidokna ompunta Raja Parhutala Pandiangan on. Na siat marpangidoan, na siat do on marpangidoan tu ompunta Mulajadi Nabolon manang ompunta panompa i. Asa tangkas jala manat tarimang-rimangi. Ia hita sonari on, adong ma mambaen punguan ni Raja Parhutala. Molo songon ahu mandokkon, Boasa baenon muse punguan ni Parhutala? Hape ompunta Parhutala i adong do margana. Raja Parhutala marga Pandiangan. Jala muse, molo songon ompunta on na mamodahon, boasa suanonmu amang muse buhu di ruas? Alana nunga adong ibaen gollit-gollitna di hita pomparan ni ompunta Toga Pandiangan. Molo naeng mambaen parsadaan pe hita punguan, nga tama be hita baenonta punguan ni Toga Pandiangan. Parsadaan ni Toga Pandiangan. Molo hita buathon sian mulai sian ompunta Toga Pandiangan, nga disi be sahat tu toru. Mulai sian ompunta na maranak sasada sahat tu ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Jala muse nga disi be dohot pomparan ni ompunta Sarang Banua. Pomparan ni ompunta Sarang Banua on, i ma na laho tu Pakpak Dairi, na margoar si Solin, dohot si Sebayang, dohot si Selian. Boi do patorangonku muse songon dia partording ni ompunta si Sarang Banua na laho tu Tano Dairi. Jadi di hita pe pomparan ni ompunta Raja Parhutala, tapatuduhon ma tu liat portibi on, molo ompunta Raja Parhutala i marga Pandiangan. Ai imana keturunan ni ompunta Toga Pandiangan. Di sundut paopathon ma imana. Antong, molo turunan ni marga Pandiangan do ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, ba imana pe marga Pandiangan. I do sai didokkon ompunta Raja Parhutala marga Pandiangan. Didok ma on ompunta Pamopar, didok ma on ompunta Raja Panuturi. Songon i ma partordingna di angka damang dohot dainang. Jala muse, didok do ompunta on na laga jala na lagu. On ma ampunasa huta Lobu Pandiangan, lobu ni adat dohot lobu ni uhum. Asa manat jala nenget tapaihut-ihut di angka damang dohot dainang. Molo ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, on ma raja na bisuk. On ma na pinarbisukan ni ompunta Panompa i, jala na siat marpangidoan. Jala molo tung adong pe masa parrapoton manang pangkataion di pomparan ni ompunta si Tolu Tali nang di pomparan ni ompunta si Raja Lontung, tongtong do ingkon disi ompunta Raja Parhutala Pandiangan on. Jala ndang saut pangkataion ni halak on, molo ndang disi do mandompaki ompunta Raja Parhutala Pandiangan on. Jala di hita pe pomparanna, unang sombong hita tong, unang tungkal, alai bangga ma hita. Asa hubaen bukti, dia ma bukti bahwa ompunta Raja Parhutala Pandiangan on raja na bisuk manang na pinarbisukan ni ompunta Mulajadi Nabolon. Asa hupaboa. Pada hatiha i, adong do sada harajaon sian bariba ni Pulo Samosir. Alai ndang pala hupaboa manang sian marga dia on. Molo naeng porlu botoonmu marga dia, boi ma hita padompak bohi mangkatai. Ia raja na ro sian bariba ni Pulo Samosir on, sada kerajaan na gogo. Disuru ma pangulimana tu Tano Urat, tu si Tolu Tali. Ala diboto do ompunta Toga, pomparan ni ompunta Toga Sinaga siangkangan, tuson do parjolo ro pangulima na sian Bariba Tao i. Aha ma didokkon? Ia ahu ro tuson disuru rajanami. Mandapothon hamu raja, apalagi khususna hamu na di si Tolu Tali, na di Tano Urat on. Disuru ahu ro tuson laho maralo hamuna, didokkon. Paraloanna boha? Ndang maralo martumbuk manang marporang. On ma nidokna maralo marundang-undangan, marsiadu gogo pada hatiha i. Antong, dia ma haroa i, inna pomparan ni ompunta Toga Sinaga. Ro nama hami tuson dohot raja i mamboan sada gaja. I do. Jala gaja on i ma sian hami. Molo sian hamu si Tolu Tali na di Tano Urat on, aha ma baenonmu? Hita palaga ma jo na tabuan i. Ise annon na talu, i ma si raja i. Ise na monang, i ma mangarajai. Inna pangulima na nisuru ni na sian Bariba Tau on. Mambege pollung i manang hata i, nga busisa be pomparan ni ompunta Toga Sinaga. Dipaboa imana ma tu anggi dolina, pomparan ni ompunta Toga Situmorang pada hatiha i. Adong songon on, songon on, songon on, inna, dipaboa ma sinangkaningan i. Pomparan ni ompunta Toga Situmorang pe nga busisa be. Ba aha ma baenonta sian hita laho mangalo gaja na niboanna i, inna. Ai paling adong di hombanta on naeng. Ba horbo, hoda, i do na adong. Boha ma baenon ni horbonta annon dohot hodanta dohot lombunta mangalo gaja? Ba songon dia nama on? Hona rajaanna ma annon hita on. Ujungna, marpingkir ma pomparan ni ompunta Toga Sinaga mandapothon raja na bisuk i, Raja Parhutala Pandiangan pada hatiha i na di Tano Urat. Dung dipaboa tu ompunta Raja Parhutala, marpangidoan ma imana langsung tu ompunta Mulajadi Nabolon. Ai aha? Imana na siat marpangidoan tu ompunta Mulajadi Nabolon. Antong manjalo pangurupion manang bisuk imana langsung tu ompunta Panompa i. Dung sae imana martangiang manang martonggo, disuru ma mulak hahana na dua nai. Songon on ma i haha doli, mulak ma hamu. Asi do roha ni ompunta Mulajadi Nabolon di hita. Adong do dilean sada dalan. Disuru ma mulak. Alai mulak pe halak on na dua, manang pomparan ni ompunta Toga Sinaga on dohot pomparan ni ompunta Toga Situmorang on, tong do ndang sonang pangkilalaanna. Alai holan on, pos roha ni nasida di ompunta Raja Parhutala, i ma di anak patoluhon ni ompunta si Raja Lontung on. Boasa didokkon anak patoluhon? Jala husungkun jo hamu. Piga do bilangbilang pargogo? Molo bilangbilang pargogo tolu, dia ma i? Molo mangkandit sihanditon pe ompunta na jolo dohot songonari pe, ingkon marsada dua tolu. Sada dua tolu. Ingkon tolu, isi do ro gogo. Ndang didokkon sada dua tolu, opat lima onom. Daong. Sada dua tolu. Jadi ompunta Raja Parhutala Pandiangan, pomparan ni ompunta anak patoluhon ni si Raja Lontung, ison do gogo, ison bisuk. I do nang pe songon i, tongtong do marpanungkun tuson pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot pomparan ni ompunta Toga Situmorang pada hatiha i. Antong, molo songon i do hape, laho ro ma halak i tu luatta on mamboan gaja. Asa bertarung baenon ni nasida. Pos ma rohamu, inna ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, raja na bisuk on. Mulai marsogot, buat hamu ma jo anak ni horbo naung mangarus. Boha ma baenon on anggi doli, inna Sinaga dohot Situmorang. Sadari nai halak i laho sahat tuson, sadari saborngin nai, pajae ma anak ni horbo on, inna. Ro ma tutu ompunta, pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Situmorang. Dihalunghalungi ma simangkuda ni anak ni horbo on, ndang diloas manarus tu indungna. Alai anggo ompunta, pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Situmorang, nga sai heran. Ai boha do baenon annon nai? Anak ni horbo mangalo gaja, nga sai inna rohana. Anggo hami annon hape olo ma hona raja ma hami sun, inna rohana. Alai molo ompunta Raja Parhutala, pos ma rohamu di bisuk na nilean ni ompunta Panompa i. Antong, dapot ma arina, dapot tingkina, ro ma raja nangkaningan i na sian Bariba Tao, mamboan pasukanna dohot mamboan sada gaja na balga jala na bolon gaja on. Laho bertarung. Ujungna diboan halak i ma tu jalangan na di topi ni Tao Toba i. Asa tangkas na paihutihut. Dipalua ma gaja on. Jala dibereng raja na ro on ma sian Sitolu Tali nangkaningan i anak ni horbo, anggo halak i pe nunga marga harga. Dung dibereng anak ni horbo on. Dago amang, ai boha do, nga itaboan gaja anak ni horbo ma alona, anggo hita pe ingkon rajanta ma Sitolu Tali on. Nunga inna roha ni raja na ro on na mamboan gaja i. Dapot ma tutu waktuna manang tingkina na laho bertarung. Ipalua ma gaja on. Ipalua anak ni horbo on. Jadi na mamboan gaja on i ma na gogo na di portibi on. Mangasahon botohon, mangasahon hagogoon. Alai nampunasa anak ni horbo on, on ma mangasahon gogo na sian panompa i manang bisuk na sian panompa i. Dung dipalua gaja on dohot anak ni horbo on, pajumpa ma halak on. Dung pajumpa halak on, ala anak ni horbo i nangkaning nunga sadari saborngin ndang manarus tu indungna, nunga mauas. Jadi holan pajumpa i gaja on dohot anak ni horbo on, molo anak ni horbo on tor maringkati, tor disurup ma halangkang ni gaja na balga nangkaningan i. Idimpu anak ni horbo on gaja on, indungna i na laho manarus do rohana, ai nunga mauas situtu anak ni horbo on. Ba sai disurupi ma halangkang ni gaja on pe sai mangelak, mangelak. Ai nga sai geot dihilala jala sogo rohana. Sai disurupi anak ni horbo nangkaning na laho manarus tu halangkang ni gaja on. Lari sai lari, lari maporus ma torus gaja on gabe mabiar tu anak ni horbo on. Jadi pada hatiha i, dia ma didok ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, raja na bisuk on, raja panuturi on, ida ma dahahang. Nga talu be ate gaja na balga i, nga talu be gaja jantan i, inna ompunta Raja Parhutala on. On ma na manganggarhon gogo di portibi on. Ia ompunta Raja Parhutala dohot Sitolu Tali on manganggarhon dia bisuk na sian panompa i. Jadi talu do gogo ni portibi on ibaen bisuk, i ma tudosanna nangkaning. Mulak ma rombongan ni raja na gogo i, iboan ma gajana on mulak. Jadi tetap ma, tongtong ma di Sitolu Tali halak on na mangarajai di Tano Urat. Ndang sanggup be na pajolo gogo i, mulak nasida muse tu Baribata. I ma sada bisuk na pinatuduhon ni ompunta Raja Parhutala tu hahana na dua nai di Sitolu Tali. Jadi i do, molo ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, raja na bisuk do na amang da, raja na bisuk. Jadi molo tung songon i pe jolo na hupaboa, tapaganjangganjang ma jo i amang di bagas rohanta. Horas ma di angka damang dohot dainang. Horas ma, horas, horas.